Bacaan pertama berbicara tentang penglihatan Yohanes tentang orang-orang yang ada di surga yang dikatakan memakai jubah putih, di mana jubah mereka dicuci dengan darah Anak Domba. Kemarin pastor paroki merayakan Ekaristi, merayakan kurban, di mana kurban Kristus yang datang mengorbankan hidupnya, menumpahkan darahnya. Kurban itulah yang akan mencuci kehidupan orang tua kita ini, kalau-kalau noda dosa dalam kehidupannya bersamanya, dan semoga dengan iman kita bahwa dengan kurban Kristus, noda dosa atas harapan kita semua, orang tua kita ini disucikan sehingga dikenakan baginya jubah putih. Dan semoga kita yang ditinggalkan seperti bacaan Injil, kita tetap dalam keadaan pinggang kita tetap berikat dan pelita kita tetap bernyala. Kepergian orang tua kita tercinta ini semoga selalu memberikan kita harapan dan tidak putus asa, tetapi percaya bahwa hidup orang tua kita ini beralih dari dunia ini ke hadapan Allah di surga yang kita sebut katuoan baru, menjadi bagian orang kudus Allah. Maka Bapak, Ibu, Saudara-saudara yang terkasih, mari terus-menerus kita berdoa untuk orang tua kita ini, teristimewa pada hari ini. Semoga doa-doa kita senantiasa berkenan kepada Allah. Tuhan memberkati. Mari kita sampaikan doa-doa permohonan kita. Allah yang berbelas kasih, lewat gereja-Mu Engkau memberikan harapan kepada kami bahwa hidup kami tidak dihapus, tetapi hanya diubah, dan bahwa jika pengembaraan kami di dunia ini berakhir, Engkau menyediakan kehidupan baru di hadapan-Mu di surga. Orang tua kami ini telah menjalani kehidupan di dunia ini. Ia telah menjadi rahmat berkat bukan saja bagi keluarga, tetapi bagi masyarakat dan gereja. Semoga Engkau berkenan untuk senantiasa menghadirkan rahmat-Mu atas orang tua ini, teristimewa rahmat kehidupan kekal. Marilah kita mohon. Bagi keluarga yang ditinggalkan, semoga orang keluarga yang ditinggalkan oleh orang tua tercinta ini senantiasa diberi kekuatan di saat mereka mengalami ketidakberdayaan, dihibur di saat mereka mengalami kesedihan. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Allah yang berbelas kasih, kami sungguh kehilangan karena kepergian orang tua kami ini. Bahkan banyak orang yang datang silih berganti ke tempat ini menyatakan duka. Juga seluruh umat, bahkan masyarakat merasa kehilangan karena kepergian orang tua kami ini. Semoga siapa saja yang merasa kehilangan juga senantiasa Kau beri kekuatan dan penghiburan. Dan semoga doa-doa kami semua senantiasa berkenan kepada-Mu untuk orang tua tercinta ini. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Dalam acara sore hari ini, kami mengungkapkan ungkapan bersama masyarakat dan keluarga, seraya menaruh harapan Semoga Engkau selalu hadir di tengah-tengah keluarga ini, baik yang tinggal di kampung ini maupun yang merantau ke kota-kota yang lain. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang terkasih, mari sejenak dalam hati kita sapa orang tua kita ini dan kita mohonkan rahmat berkat keselamatan dalam doa pribadi kita sejenak. Marilah kita mohon. Demikianlah doa-doa yang kami bawa kepada-Mu dalam nama Yesus, Dialah Tuhan dan pengantara kami. Amin. Kita persatukan dengan doa Bapa kami. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Ta massambayang. Puang Matua, Ambe' liu mamase, tang torekanni rampo siumpu' kalemi. Sussarean matoto'ki massola nasang, sussarean matoto'na te mai anak ampo keluarga natampe memboko'. Ammi tontong ussisolangkanni massola nasang, maondonganna lako te allo-allo la kipatu massola nasang sisola keluarga lan te inan iate. Karistu Anak Tungga'mi, tuo ma'parenta sisola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Allah yang Maha Kuasa dan Kekal, kehidupan kami abadi di hadapan-Mu. Kehidupan orang tua kami ini di dunia ini telah berakhir. Namun, kami percaya bahwa Engkau menganugerahkan kehidupan baru baginya lewat kebangkitan dalam himpunan orang-orang kudus-Mu. Maka, ya Allah yang Maha Kuasa, anugerahkanlah rahmat kehidupan abadi bagi orang tua kami yang kami kasihi dan kami cintai, dan anugerahkanlah berkat melimpah bagi kami semua, teristimewa rumpun keluarga yang ditinggalkan, dan kami semua yang berhimpun pada sore hari ini. Berkat-Mu melimpah dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Doa kita sudah selesai. Syukur kepada Kita pergi, kita diutus. Kita tutup dengan lagu penutup. Nakua Yesu pa'tabarungku, la sipakaboro' tongankomi. Boro'komi, la tontongkomi sipakaboro'. Tu parentaku, kusangangkomi siulu', siulu'. Indemora to lan minanga, kumua Anak gurungku poli. Selanjutnya ada persembahan lagu dari anak kita Cindy. Dipersilakan. Terima kasih. Selanjutnya kita masuk ke dalam ungkapan hati. Yang pertama dari Stasi Tiku Tasikna, kemudian yang kedua dari keluarga. Dari Stasi Tiku Tasikna, kami persilakan Bapak Arthur. Selamat sore untuk kita semua yang kami kasihi dan kami banggakan, Bapak Pastor, para prodiakon yang sempat hadir, pengurus Depas Paroki Rantepao, pengurus wilayah 3 yang sempat hadir pada sore hari ini, yang kami hormati Bapak Bupati Toraja Utara. Saya menyebut beliau dua kali karena beliau juga adalah prodiakon di Paroki Santa Theresia Rantepao. Pun sekarang mencalonkan diri kembali untuk menjadi calon Bupati Toraja Utara periode 2024-2029. Yang saya hormati juga Bapak Martin Rante Tondok, selamat datang di Tondon Langi', Pak. Kemudian Kepala Lembang dan bapak-bapak anggota dewan terpilih yang sempat hadir pada sore hari ini. Para tokoh-tokoh adat dan semua tokoh-tokoh masyarakat dan kita semua yang saya kasihi. Perkenankan saya untuk mereview kembali waktu 11 tahun terakhir ini, kebersamaan kami dengan almarhumah di Gereja Katolik Stasi Tiku Tasikna. Dulu waktu saya dengan Bapak Lola baru datang menikah ke Tondon ini, gereja kami di bawah, ya, boleh dikatakan sepi. Dan hanya satu pribadi yang saya dapati ketika itu, yang tetap setia mengawal gereja itu di bawah, adalah Ibu Martina Katemba, yang belakang hari saya kemudian mengenal atau orang memanggilnya Nek Tollo. Kenapa saya mereview kembali peristiwa ini? Karena menurut saya, beliau bukan cuman perintis gereja, tapi beliau begitu gigih mempertahankan pun mengembangkan iman Katolik di lingkungan ini. Kami sekarang ini dalam 2 hari belakangan ini, setelah kita renung-renungkan dengan beberapa kawan di gereja, seperti anak ayam kehilangan induk. Kami belum percaya bahwa beliau sudah pergi. Tapi itu hanya kemauan kami. Kehendak yang di atas, kita tidak bisa melawannya. Namun kami percaya, ibarat kata pepatah, mati satu, tumbuh seribu. Kami yakin dan kami percaya bahwa jiwa keteladanan, ketokohan dari almarhumah ini akan diteruskan oleh tokoh-tokoh Katolik di Lembang Tondon Langi' ini secara khusus. Ada Bapak Intan, ada Bapak Mega, dan tokoh-tokoh lain, Pong Raran, Pong Mangkawan, dan lain-lain. Saya tidak bisa menyebutnya satu persatu. Iman akan tetap tumbuh seperti pesan beliau ketika kadang-kadang kami kehilangan semangat untuk melayani. Beliau selalu bilang bahwa sedangkan saya ini yang sudah berumur masih semangat, apalagi kalian ini yang masih muda-muda. Ada satu yang saya ingat selalu, dan mungkin ini harus saya sampaikan terus-menerus kepada generasi yang akan datang dan masyarakat di sekitar kita. Beliau selalu bilang begini, "Jangan lupa berdoa. Bangun pagi berdoa, mau makan berdoa, mau pergi kerja berdoa. Pokoknya segala aktivitas kita ini harus diawali dengan doa. Karena kita tidak tahu kapan Yang Maha Kuasa itu akan memanggil kita pulang. Jangan sampai ketika Dia memanggil kita pulang, jiwa kita dalam keadaan kosong." Itu pesan yang selalu beliau sampaikan hampir setiap minggu di gereja. Yang kedua, yang pesan ini harus terus disampaikan dan terus digaungkan, bahwa itu anak-anak harus sekolah. Tidak boleh tidak sekolah. Cukuplah kita ini orang tua yang tidak sekolah. Tapi anak-anak itu harus sekolah. Bila perlu semua harus sampai sarjana. Kalau kita sudah selesaikan mereka sampai sarjana, soal kerja, soal masa depan itu sudah urusannya mereka. Tapi tugas kita adalah menyekolahkan mereka. Yang ketiga, pesannya beliau yang selalu kami tidak lupa, bahwa pertahankan itu iman Katolikmu. Jangan hanya gara-gara cinta, hanya gara-gara harta, dan hanya godaan-godaan yang remeh-temeh, lalu kalian meninggalkan iman Katolik. Dan terakhir, bahwa beliau ini merupakan ibu, tokoh perempuan, dan orang tua yang begitu sayang dan cinta kepada, selain kepada anak-anaknya di rumah, juga kepada umat di Stasi Tikutasikna. Saya mau curhat ini, ada satu rahasia pribadi sebenarnya, ini persoalan internal. Mama Lola itu dengan Mama Arthur itu dua pengantar kami di gereja. Mereka itu malu-malu kalau ma'bukku'. Nah, almarhumah inilah yang selalu mengatur hal itu. Ini untuk kamu, Mama Lola, bawakan anakmu. Ini untuk kamu, Mama Arthur, bawakan anakmu. Ini untuk kamu, OMK, bawa serta. Ini untuk kamu, anase kami. Rajin-rajin komi ke gereja, rajin-rajin komi ikut-ikut kegiatan. Menutup pesan dan kesan saya ini, satu lagi hal yang tidak bisa kami lupakan. Hampir di semua kegiatan gereja, kecuali Tes, tes. Hampir di semua kegiatan gerejawi, kecuali kalau beliau sakit, beliau selalu hadir. Bahkan selalu lebih dulu dibanding kami. Kalau dia sudah di tempat kegiatan pelayanan, nah, kami belum datang karena makarruk-karruk kan orang Tepao, itu telepon tidak pernah berhenti. Di mana mokomi? Orang sudah tunggu ini di sini. Jadi, semua yang beliau katakan atau pesankan kepada kami akan kami teruskan. Pun kami memohon dukungan dari semua tokoh-tokoh umat yang ada di Lembang ini maupun di Lembang sekitarnya yang bergereja di Stasi Tikutasikna, termasuk dari wilayah dan dari paroki serta bimbingan dan pengarahan Bapak Pastor agar gereja kami di bawah tetap berkibar. Dan rencana-rencana besar kami bersama beliau almarhumah bisa terlaksana ke depan. Bapak Pastor, kami punya beberapa rencana besar untuk gereja di bawah, dan itu beliau selalu sampaikan setiap saat. Pun pesan ini juga kami titipkan kepada Bapak Bupati. Semoga kami bisa dibantu. Yang pertama, mimpi besar kami adalah kami memiliki akses jalan dari jalan besar sana sampai di gereja kami di tengah sawah di bawah. Itu yang pertama. Yang kedua, kami punya rencana untuk memperluas halaman di bawah itu. Karena banyak sekali pastor-pastor datang mengatakan bahwa ini lokasi yang paling cantik dari seluruh gereja di Paroki Rantepao ini. Sayangnya lokasinya masih sempit. Dan impian kami yang paling besar adalah membangun gedung gereja yang baru. Itu yang kami belum bisa wujudkan. Kalau untuk pembangunan umat, puji Tuhan, pada saat ini kadang-kadang gereja sudah tidak cukup. Umat sudah banyak datang gereja. Beliau selalu berpesan kepada kami bahwa gereja harus mengambil peran di dalam kehidupan masyarakat. Mungkin selama ini gereja kurang mengambil peran, jadi orang malas ke gereja. Tapi setelah beliau memberikan terus kami dukungan, support, puji Tuhan, ya, jumlah umat sudah banyak ke gereja. Demikian semacam refleksi yang ingin saya ungkapkan kepada kita sekalian. Jika ada yang masih kurang atau jika ada yang kurang berkenan di hadapan keluarga dan Bapak Ibu sekalian, saya mohon dimaafkan. Terima kasih dan selamat sore untuk kita semua. Terima kasih kepada Bapak Arthur. Almarhum adalah ketua stasi kami dan Bapak Arthur adalah sekretarisnya. Terima kasih. Selanjutnya, kami persilakan Bapak Yohanes Bassang mengungkapkan ungkapan hati. Kami undang Bapak ke sini. La mekatabe'na' lako to pastor, la mekatabe'na' lako to torro to ma'parenta lan te tondok, la mekatabe'na' lako torroan to parengnge' lan te tondok, la mekatabe'na' lako mintu' rapu tallang, la mekatabe'na' lako mintu' dipoambe'na, dipoindo'na, kita sola nasang ondongpi lako mintu' siulu'. Tu marassan lan kamasussan, sitetena kamembokoranna inde indo' dipakaboro' lan sanganna Puang. Manassa kumua ke dengki' te mai rapu keluarga natampe memboko' te mai to dipakaboro' lan lu tangnga-tangnga rapu sia keluarga, dosso te mai penaanta, tumangi'ki', marussa'ki'. Belanna susito kumua lanki' ka'tuan rannu. Lako mintu' keluarga kamembokoranna inde indo' tantu susi nasangki' to manuk-manuk natampe indo'na. Belanna tirambangki', tae' nadirangi sarrona inde indo', anna male memboko' untampeki' kita sola nasang, ondongpi lako mintu' rapu sekeluarga. Kamasussan tu marassan mitingayo mintu' keluarga, mendadi kamasussan lako kami, kita sola nasang. Iamo pale to angki rampo sola nasang, la untulakkomi lan kapassambayangan, la denno upa' napa'rondongna pa'kamasena Puang lako kita sola nasang, ondongpi lako mintu' rapu sia keluarga. Tu la bengki' kamatotoran, la untingayoi inde sara', inde kamembokoranna inde indo' dipakaboro' lan sanganna Puang. Loi denno upa' na kita te tona siapa lan te lino. La tontongki' sipakilala, la tontongki' la sipakabatta'. Muiraka talan kamasussan, muiraka talan katumangiran. Belanna taissan sia tatandai sola nasang, kumua me'inan tennamo to inde kita mintu' to lolang lan te lino, kumua inan den nasang attu anta sule lako tampa rapa'ta misa' anna misa', iaka kumua attu ritu umpasisalaki'. Iamoto lako mintu' keluarga. Kutole kukua tantu la sabaraki' sola nasang, belanna tenmo inde katuoan tu kita te lolang lan te lino. Lako mintu' keluarga kita sola nasang, la kukua loi denno upa' kadanna Puang tu mangka na ambo' Tuang Pastor Tamala tingo alla'ta sola nasang, la mendadi kabattaran lako kita tu tona siapa. Akenna penanta tu la tongan. Iakenna tangnga' tolinota tu la tongan, tantu la takua mase-masena inde Puang. Apa ko susimo katuoan, tae' tandai inde kamatean la urrappoiki' misa' anna misa'. Sangadinna tontong la tangkara langngan Puang, tontong la tapassare langngan Puang, kumua iate katuoanta lan te lino tantu la dio lisu pala'na Puang. Iamora to lako kita sola nasang, tantu rampoki' sipulung untulakki' inde keluarga lan passambayangan. Loi denno upa' na pangandota, pangelo'na Puang, la urrinding pala'ki', la pamatoto'i inde keluarga sia kita sola nasang. Salama' lako kita sola nasang, tu limbong lan te kamasussan. Loi denno upa' na Puang tu tontong la rinding pala'ki' lan te katuoan la dipatu lako. Sitarru'na la kukua lako kita sola nasang, ya, Pak Arthur tadi, ina' lako mamali' tantu gerejaki'. Tantu mamali' duka na aku poke na melo tu gerejami. Iake lendu'na diong kutiroi, male na melayani. Ya, bu'tu pekutana lan tangngaku. Numba nakua te tau diong stasi Tiku Tasikna na mamingi Pak Bunto Sugi tu ma'gereja lan. Oh, jadi ya, iamoto tantu la umpamisa ko penapa Arthur. Mitangngaranni susito. Iato lalan tama, namui la moreki nggaragai, ke tae' tu lalan dio la tama, ke tae' nabengki tu paranna, na la japai. Tapi ianna den siamo lalan tama, okko poto nia ditangngaran. Nah, susito. Susinna to gereja jo, na tae' duka pambela longgargai permohonan la bali kuatandai. Sedangkan Puang Matua lako palakumi ben. Na tae' pambela lo palakui. Napa le bengkumi. Ya. Susinna duka to. Ako tantu ya. Ya la ma'tangnga' dukaki' sola nasang saba' ko minda ia tu mantanan ia me pare. To, bomi nalon duku to senga' anakku lalo mini disarro. Ko iamo tu tolo mi duku mini sumarro. Lo sisia to. Apa kutiro tolong naina asi senyum-senyum nasang komi kuko kumande ne more te. Paruakin de te pawakin. Yo, yang kutiro-tiro te mai lindona dipotorro nambe, dipotorro nindo manassa maserrong, manassa kumande kuaki te. Apa ko ia to kumua la diala nasang la tongan norka ia to. De to nalai pira asal losong ki kita. Oh, susi ia to. Ya. Nala den dukore tu pemilihan ke le tunggai bangi. Lo, taru ke na marua ke ditunggai bangi. Ya. Lako kamu sola nasang, inde siamokan sola dua, aku na Pak Martin, ya. Kami to da nomor misa kan. Oh, nomor misa kan sola dua. Ya. Oh, iya te, la sule kamu lako kamu sola nasang. Poko menassan no ko bidako. Tuto tami jo kale sola dua. Napoya gai tamale ma'dukung kele tama bangsiaki. Na pertolongan Tuhan, inallak patalo ka solo Pak Martin. Toraka. Iyo, napoya loki ma'dukung kene alli talona. Minda, susi bangsiaki loko missong manuk. Ianna manuk ma'dukung. Ma, yo mangewa kaki-kaki abang patayana maminte. Yo. Mane nalumpai solana na tangia lalan napolala male nola. Yo. Jadi, yo, paling kutiro komi, ko battabang komi tu tosongi pa. Ya tu manuk mi tu. Oh. Yo. Jadi, usanga na susi te. Tappa misa amo ipenatu misana ko, ya tu tana ko tara masalah. Torka. Ya, tappa misa amo ipenata. Pemelu tongan ite tondok talako te dai patunna. Oh, susi to. Ya. Lako kamu sola nasang kita langsang Torayan Utaran. Laku pokadangkomi siste, laku bongkaran bangkomi tu fakta. Mi tibuka tu tangngami. Pertama, ya tonna tae' apa naku bupati, ya tu pajak bumi dan bangunanmi sumarro-marroangkomi. Totemo pajak bumi bangunanmi 500.000 mo rupiah. Oh. Jadi iya tu kita to buda, ina iya iya tu la tapomelona kita to buda. Iya iya la tatiro to. Dempa ko mereka tu masyarakat, pajak dan bumi dan bangunan di atas 500.000, bukanna kayak. Oh, lona aku mande rokko Rantepao, bai saminggu lentuna. Lan warung na koe, kurang sumanga' apa ombasku ko matumbari. Solata jo mai Pinrang te na koe kurang sumanga'. Ya tonna tae' apa na kamu bupati, ya dikka tu PBB ki pajak si 250 den tu sangpanongki si 500. Totemo. Si 50 mo sa'bu. Bayangkan, 200 sa'bu kurangna. Oh. Jadi, kusanga lami pamalong sambu ya tu tangngami. Mane misa to? Mapenduan. Lalammi lo mai tandung sede yong Embang e. Piramo bupati sisonda-sonda. Oh, namane aku tama na kupemeluangkomi. Nomba kamu la mikua. Ya to mai le mikua la tae' kekurangangku, buda ya kakurangangku. Denno ya tu torro tolino la ganna abang. Oh. Male komi rokko Pasabolu. Ya tonna tae' apa naku bupati lami lo nalli tedongna to sugi jongoi. Malassu komi, tiro kolleng komi rokko to tedong, totemo. Maserro, madokko bangmo komi kande papiong do, mi madokko-dokko penunu tedongna to sugi. Tamo nalloi komi. Oh. Towerga. Oh. Siterru'na, iato dio mai iami male umparampo anakmi langngan Tingkala, male langngan Pangala, male Kisadan, iatu paindono, iatu ba'dana sasuang dio malango, belanna make sidua tette. Totemo? Tae'mo tau tisasu-sasu ba'dana belanna lancar mono, jembatan malango. Tonganraka? Oh. Reke-reke ri. Eh? Malekomi rokko Rantepao totemo, keliling-liling mangkande bakso, nakuami tu ampomi, "Nenek, kakek, kita ke alun-alun selfie dulu, ah." Oh. Piramo luan to? Budamo. Makomi rakke Rantepao. Iatonna tae'pa naku bupati, iatu Rantepao diong siambuk sampah. Tonganraka? Dibarek kebori, dibalang ampanga, dibainde tondon. Oh. Iari to la mipaluang sambu tu tangngami. Kumua ia te pate, iamo ia te ditirona tu la dipogau'. Minda tiro manuk kattede. Ia bangmo ia to diona lindota. Mari lako kamu sola nasang, tapaluang sambu tu tangngami sola nasang. Pasa'. Iatonna tae' naku bupati iatu pasa'. Natentukan bang to nako hari Sabtu sola hari apa le? Selasa. La kukua lako kamu torro nambe lan te tondok. Tu kamu mintu' sola nasang. Kumua iatu pasa' tonna ina, tonna attu, tu pura napondok nene' to dolota, tae' na la bisa la ditengkai, inang la dipasule ia lako tampa rapa'na. Belanna apa? Iatu nene' to dolota ina anna ina, ianna la ma'pabendan banua, pabendan alang, pabendan apa, lan lu tondok, natiro-tiroan bulan, natiro-tiroan allo, natiro-tiroan pasa'. Oh, la kusanga kupasule lako inanna te pasa'. Tonganraka? Oh, kilalai nasang to. Lomba kamu nakua, tu pira. Ianna denmo to malentang, tombo murakkami ko tongan tu diona. Kembana runduna nantai tiro rambu. Ia bangmo ia te denna dio lindota. Siterru'na, pokadangkomi. Tontong kukua lako mintu' tu kapala lembang kukua, iapi na manassa kumua inang masipa' tongan, te mai diona lu aluk sia ala' lan lu tondok, ke mipana'ta tonganni. Program pertama kutawarkan mintu' kapala lembang, kukua minda-mindakomi tu morai umpogau'i tu disanga lembang adat, den hadiahmi. Ternyata misa' ri lembang pogau'i, lembang Awa-Kawas kimanna. Pogau'i disanga lembang adat. Apa tu napogau' daya? Makanya male ditambai lako Jakarta tu lembang Awa-Kawas. Pertama, ianna den gau' sia sara' dio lembang Awa-Kawasi, iatu nakandei tau tama nakarattasa daun punti. Satu, dua, denni tau diona rambu solo na ma'rombongan tau tama. Inang tae' natama tau tanggai tau, tau ma'rombongan tama. Ke tae' na massarang tu paindoran, na tae' na massambu tu to muane. Kadua, ianna den dio lu tau sara', dio lu tau sara' sia diona lu rambu tuka raka rambu solo. Ianna niru tau tuak, inang diiru lammai suke. Tae' dukamo aku daya. Belanna natanakmo paindoran lao, na dipasadia dio lu to lindualang situ cere' simisa'. Jadi la tapasule nasang lako inanna te apa. Saba' apa lako kamu sola nasang. Iate kita Toraya, iari napelkulle-kulleiki tau sena penunu natiro, to dio lu randan langi', belanna ada'ta ri sia budayanta. Ianna ma'rombongan tu daya to Awa-Kawasi, tae' ia tu bai dipalangan no, ka dibata maluba, tae' ia. Ina musti dibulle pia tama. Napana'ta tongan ia daya lembang Awa-Kawasi to. Makanya satu-satunya lembang di Toraja Utara yang datang mempresentasikan di Jakarta tentang lembang adat adalah lembang Awa-Kawasi. Iya ke? Pana'ta dukai. Lomba pala namako matokko tiada. Baik mipalangan trek, milombo alloanni tama lu baba, tapi sisi pas kasi. Tae'mo nilai budayana na to. Na iari na matokko ke dibule tama, na matette tu tau, na ma'orresan tu tau. Oh, ia mai ni budayana to. Sisi te mai tedong saleko te kamu to sugi', sia tedong balian, sia lotong boko'. Na dipopake ia ma'doloan to mai. Tu kutiro, tu kulambi'na pa. Oh, jadi la tapanata melo ia. Jadi lako kamu sola nasang, ya, tantu kukamali' komi. Apa kusule lako kamu. Ya, ia siami ia tu to bisa lan tiro ada' lan lu tondok sia kampong tu, ta bisa la to lamba' dokko. Ya, ke nyantai bang ta bisa ma'dokko. Nambo bang kiburakkan dan tiro lambu, mangkat tere. Ya. Na kusanga, ianna den sara' sia gau'. Minda la sauki tu Lembang, minda la sauki tu kita inde Kecamatan Tondon. Tae'. La diona tangke suru' sia denni te mai, ya apa di lan lu baba sia lan te bindo. Kecamatan umba sauki, pokaranna tae'. Oh. Manassa ia le tedong inde mai mitawa sei simisa. Kamu milampo tau simisa, na tawa bela-bela ke rampuna. Lako kamu sola nasang, kupakalando-lando to belanna ko susimo to, la sitammu nenne' bangki laka, la kutundan to manga, to mamma' te tangnga'mi sia, te tangnga'mi mitiroi, kumua oyo, inde kamatean, Puang umpassakkeki. Terima kasih atas ungkapan hati dari keluarga Bapak Yohanes Basa. Selanjutnya, ungkapan hati dari keluarga diwakili oleh Papa Intan. Kami silakan. Kukua mekatabe' lako tomatuangku sia sangsiuluran sola nasang, tu rampo limbong inde Luba'ba Madusen. Kukua tabe' lako tuang pastor sisola sangayokana. Kukua duka tabe' lako mintu' gereja inde Tondon Langi' sisola sangayokana. Sia kukua duka tabe' lako to umpayo-payoi tondok, kapala desa tungkasanganna, sia kukua duka tabe' lako kapala dusun, tu bisa rampo sisolangkan te makaruen totemo, sia kukua lako kamu mintu' tu to rampo tongkon, kukua tang la kuissan sia tang la kusara bendan dio tingayo boko'mi sola nasang, saba' narampoikan dikka' kamasussan. Apa tontongkan mangando sia tontongkan umpatongan kada patongananna Puang Matua, tu mangkana ambo' tuang pastor lan tangngata sola nasang, iari to angki tontong batta' bendan dio lindomi sola nasang. Siulu'ku sia aku selama katuoanna tomatuangki, kikua den mani dikkaina, buangan kadanna sia tengka ke'de'na inde indo'ki lako kamu mintu' sola nasang. Wakilina adingku sola nasang, kikua pagarri' dikkaina. Dengkomi mani mekutana sola nasang, kumua anna berri waktu tu pongoranda, Pong Intan tu pongoranda ma'ulelean lan tangngata sola nasang. La kukua lako kamu sola nasang, iatu Puang Randa tae' na leko'na tau, saba' anakna Ne' Pangraran. Ma'penduanna iatu Puang Randa ambe'ki dio Timika tu pissan. Dan salah satu kadernya adalah saya. Buda soal politik dan lain sebagainya, saya belajar dari beliau. Dan puji Tuhan, tahun ini saya ikut berkompetisi melalui calon DPR Kabupaten Mimika kemarin, dan puji Tuhan, ilmu yang beliau kasih, beliau berikan kepada kami semua, akhirnya Kabupaten Mimika itu meloloskan 11 anggota DPR, khusus Toraja. Ya. Dan sebagian besar dari ini adalah kader Pong Randa. Kita jujur saja, karena beliau dulu 10 tahun ketua IKT di Kabupaten Mimika. Oh, kami mate mai tu anak didikna to. Iyo, susi to. Dadi mikua mani, umbai mani sitanna Pong Randa, Pong Intan. Inna sipamulakan, pada malekan merantau lako tondokna tau daka kande, angki sitandan jolo. Baru kemudian misa' kampus kan. Ya, kami sama-sama almamater dari Universitas Kristen Indonesia Paulus Makassar atau UKIP Makassar. Cuman beda jurusan. Beliau jurusan ekonomi, saya jurusan teknik sipil. Kupatarru' sido inde sitetena katuoanna indo'ki tirambangkan, appako susimoto tang kita la tongan. Tae' kirangi sarrona tu indo'ki, sia tae' kirangi pa'di'na indo'ki. Patontong bangkan sule lako kadanna Puangta Puang Matua, kumua semua itu kita boleh merencanakan, akan tetapi Tuhan yang menentukan. Iamoto kutole pa lako kita sola nasang, kua den mani tengka ke'de'na inde indo'ki, sia buang kadanna lako kita sola nasang. Inde te dari tempat ini saya menyampaikan permohonan maaf. Sitarru'na kikua duka lako gereja Tiku Tasikna, mungkin selama kepemimpinan orang tua kami sebagai ketua dewan stasi di Stasi Tiku Tasikna, mungkin masih banyak kekurangan, akan tetapi semoga ke depan akan lebih baik karena kita punya tokoh-tokoh gereja masih banyak ada di bawah, denpa indo'ta Ne' Pararang, denpa ambe'ta Ne' Pala, sia denpa ambe'ta kakanta Pong Bangkawan, ko iatu aku to paling sipissan-pissanna sule. Kusanga dewan stasina, ko mangkamo naungka' Pak Wakil, tinggal kamu, Pak Bupati, tinggal kamu yang merespon. Dan saya tidak mau arahkan bagaimana, karena bukan saya warga Toraja Utara, akan tetapi saya adalah suku dari Toraja Utara. Saba' ko tannia KTP Toraja Utara KTP-ki, KTP Timika kan kami. Tapi ia nakoi tau, tau apa ko, kua Toraya kan. Iyo. Tapi ia nakoi umbai ni kampungmi ko, kua jioki Timika kampungki. Susi to. Jadi, kutole pa lako kita sola nasang, terutama ibu-ibu la ulu dapo', teng mekaboyo allo bongi umpembuloikan keluarga, lako kamu to lao boko' kikua duka kurre sumanga', sangadinna inde kamatean sia mintu' keluarga. Tu bongi allo umbantukan inde te selama kamateanna indo'ki. Lako siulu'ku sola nasang, da' mirosso penawa, susimoto tang la kita tongan, na den siapaki' tu to siulu'. Den siapa mureta la inii sarro, den siapa sangtondokta tu la inii sumarro. Dadi, taran na la buda bang tu kupokada lako kamu sola nasang, kikuari, kikua, ko sule ko male dako', ko pela' lalan komi sola nasang, mudah-mudahan besok kita bertemu kembali di sini untuk melanjutkan adat yang kita sudah sepakati tadi. Mbai angin padang tu kuparampo lako kita sola nasang. Kurre sumanga' tu karampoammi sola nasang, Pak Marten, calon wakil Bupati Toraja Utara, kurre sumanga' karampoammi, Pak Ombas, kurre sumanga' duka, dan seluruh tim yang sudah datang, dan mungkin ada beberapa, siapa tahu ada Forkopimda yang hadir. Kami juga menyampaikan terima kasih atas kehadirannya di pelataran duka ini. Sia kita lako mintu' sola nasang, tontong kikua duka kurre sumanga', Puang umpassakkeki' sola nasang. Shalom dan selamat sore buat kita semua. Kikua jomai gereja, kurre sumanga' tu karapasanta sola nasang, tu attu mangka dibengkan tempo, na totemo mai kipasule lako pa'tondokan. Sisola mintu' dewan stasi tu rampo bangki ibadah te makaroen totemo, kikua jomai keluarga, kurre sumanga' sola nasang komi. Jadi iate kisorongmo tu mintu' kami keluarga lako kamu pa'tondokan sola nasang. Keluarga, Pak Bupati sola kawa'mi te, te. Iate Beride sola Spray, birinna 01, sola Kirena. Sola Spray dio. Spray sola semua. Ya, me, tentu, anu, onerenge. Ya. Sebenarnya Pak, bisa. Rispa. Lako kita sola nasang. Dolo dio mai la dipasisapa padang kaleta te kande napasadia keluarga, lan tangngata massola nasang. Karampoanta tongkon, untongkonni allo lekona inde tomatuanta ba'tu siulu'ta. Iamoto maikomi tasiparapa passantu tempo, lan tatu'tun massambayang, palaku passakkena Puang, lan kapassambayangan lan te makaroen totemo. Tamassambayang nasang Ambe', Anakna, Penaa Masallo'. Amin. Puang Matua, Ambe' mamase dao suruga, tontongkan ma'kurre sumanga' ma'peparang mati kalemi Puang, tu kami taunna, tu kami patuona lan te allo totemo. Iatu mintu'na katuoangki tontong bang kisedan langngan olomi, o Puang. Kurre sumanga'na tu attu mangka melo mibengkanni urrangi tu kada pa'pakatana sundun, ullendu'i gerejami. Ambe' mamase dao suruga, lan duka la tangngaki massola nasang tu kande la kipasikalama'na batang kaleki. Dolo dio mai to Puang passakkei, na den naupa' anna mempayan lako batang kaleki pantan simisa'ki. Passakkei tu mintu'na to pasadiai, la'biraka lako rapu masussa. Ambe' mamase dao suruga, tako la sulekan lako pantan banuangki massola nasang. Antakan angki rampo mana'pa dio toang banuangki pantan simisa'ki. Ammi pasikambelakan tu mintu'na kakadakean, na iatu katuoangki tontong la manaman lan te kuli'na padang. Iamote tu palakungki, passambayangangki, kisorong mati kalemi, umpotete Puangki Puang Yesu, tu to ma'parenta sola kamu Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe', Anakna, Penaa Masallo'. Amin. Kami bisa tentara. Aku nih. Maka pasti siap-siap untuk kalian ada bosong. Bang, ambil teh. Oh. Ya, tu aku. Ini langsung. Ya, cola ada ditiro, ya, na kurang toko di anu buka. Oh, kita omong kamu itu.